TNI Angkatan Laut. Ini adalah kerjasama dengan Bel. Kita AS dengan Eurocopter, kita AS 65N dengan Eurocopter. Ini biasanya kita sebut Dauphin. Gitu. Ini biasanya sama dengan yang dipakai Basarnas pakai gitu. Dan ini adalah dipakai untuk TNI Angkatan Laut dan pesawat Tapi nggak ada baling-balingnya, nggak ada. alat untuk tidak terdeteksi oleh kapal selam musuh. Jadi kita nanti di atas tidak terdeteksi oleh kapal tapi selam nggak musuh. naik pesawat. Yang enggak lah, kita kan cuma lihat-lihat pesawat. Jadi helikopter itu tidak akan terdeteksi, nggak ada alatnya. Nggak bisa. Kan bisa jalan yang tadi yang baru datang. Nah ini juga, ini adalah pesawat kebanggaan kita, khususnya untuk PTDI dan umumnya untuk Indonesia. Kita ternyata bisa membuat pesawat terbang. Setelah N250 kita membuat namanya N219. N250 eranya Pak Billy. Nah sekarang kita buat N219. Nah kita nggak bisa turun Bapak Ibu karena ini pesawatnya masih aktif, ini bisa terbang dua-duanya. Bisa terbang nih, Jay. Jadi ini masih tahap pengembangan juga. Kita takut ada kesalahan juga kalau misalkan penerbangan sama pesawat gitu. Dan ada dari radiasinya juga gitu ya. Nah ini tuh pesawat N219 ini adalah pesawat Nusantara 2 engine 19 penumpang. Ini asli buatan PTDI semuanya. Hanya engine dan landing gear dari luar negeri. Landingnya dari Jerman, mesinnya dari Kanada. Gitu. Jadi semuanya ini asli buatan PTDI. Dan sudah diberi nama oleh Pak Jokowi Nurtanio. Dan itu bisa take off dan landing di landasan